Нилъер ГӀуркӀачӀи росу кколаха административный централдаса 25 километралъ рикӀкӀад бугеб бакӀ. Гьединлъидал росу гӀемер численность, гӀемер кӀудияй гьечӀонаниги, жаниб администрацияги бугеб, цинги гьениб хӀалтӀухъабиги ругеб. Школа росдада гьоркье уна цохӀо ГӀуркӀачӀи росу. ГӀосрулъ кинаниги гӀумру гьабулев вуго 484 чи. Буго 148 хозяйство. Гьезда гьоркьосан хӀалтӀулев вуго 35 чи. Росулъ лъагӀалида жаниб гӀади вачӀун вуха ункъо чи, тӀаса аравги руго лъабго чи. Росдал администрациялда жаниб хӀалтӀулев вуго кинаниги ункъо чи, клубалда хӀалтӀулев вуго кӀиго чи, ФАПалда лъабго чи. Школа буго нилъер общеобразовательный школа. Школалъул буго кӀиго корпус. Гьениб цӀалулелги руго 40 ученик. Цо сменалде уна 30 ученик, цинги кӀиабилеб сменалде уна 10 ученик. Кинаниги нилъер школалъул учительзабазул коллективги вуха 15 хӀалтӀухъан вуго. Росдал администрациялъ лъагӀалида жаниб хъван буго кинаниги 365 справка. Заявление, гӀарза букӀун буго, щуго гӀарза букӀун буго, гьеб щуялъе буги жавабги кьун бугоха. Кинаниги росулъ жаниб, жакъа къоялъ жаниб буго 97 жанив чи проживать гьавулев рукъ. Росдал администрациялда гьоркье унеб ракьул общий хӀисаб гьабураб мехалъ, 1660 гектар ракьул кколеб буго, гьеб ккола 147 гектар сельхозугодия, сельскохозяйственной земли. СПК хъутаналда бугоха ХӀариколо росдалги, хъутаналъулги, нилъерги жегиги администрацияни батӀа гьавун гьечӀо. Цого колхоз бугоха, жакъа къоялъ жанибги СПК бугоха гьеб, росулъ жанибги буго цо сельхозпроизводственный кооператив, СПК «Газель». Росулъ буго кинаниги гьеб ракьалда бугеб боцӀиха чӀегӀер-хӀайванзул буго 527 голов. Крупный рогатый скот кколев гьездасан 222. ГӀачиха, гӀачиязул кколев буго 222 голов. ХӀалтӀулел уцазул 35 голов, чуял 45, хӀамул 24, гӀицӀани 1050 голов. Росулъ жакъа къоялъ жаниги гьечӀо мусор къватӀибе баччулеб бакӀги, цинги гьелъие выделить гьабун буго ракь. Росулъ бугеб мусор балеб бакӀ буго яма, жакъа къоялъ жаниги гьеб ямалъе балевха мусорги. Скотомогильникги буго гьениго аскӀоб, гьеб скотомогильникалдеги гьебго ямочный система бугоха, законный къагӀидалъ гьабураб бакӀ гьечӀо. Мусорный площадкалъе бихьизе буго 8 квадратный метра. Цинги гьени контейнерал лъезе руго, контейнерал вывозить гьаризе руго. Гьени тендералда бергьун мал гьалаваши дала бергьарчагӀи баччизе вуха къватӀи. Нилъер росулъ бугоха лъел кӀиго къулгӀа, Цинги гьелъул протяженностьги буго 1 километраги 700 метраги халалъи. 2 километралъул халалъи бугев вуго цолъен, гьениб водозаборникги буго, жакъа къоялъ жани цо водозаборник бугеалда ремонтал гьавулагун, тӀаса закрывать гьун гьечӀоха, закрывать гьезе гьанже исана Аллагьас хъурмат гьабун ракӀалда вуго, гьеб кинабго турбабиги хисун, цӀиял турбабиги лъун, гьеб лъин цӀи турбахъ буссингун росулъ бачин. 19-абилеб соналъ нилъер росдал бюджет вугӀанаха 2 миллионги 465 азар гъурущ. Гьездасан налогал кьезе, подоходный налогазе, плановый налогал дул 12 500 гъурущ гӀарац. Земельный налог вукӀана 53 азар гъурущ. Имущественный налог вукӀана 52 азар гъурущ. 83 азар гъурущ вуссалъулги букӀанаха воинский учётналалда, единый сельхозналогалъулги вукӀана 6 азар гъурущ. 18-абилеб соналъул 19-абилеб соналде байбихьилалде гъоркь хутӀун букӀана 151 азар гъурущ гӀарац. Кинаниги харжазе расход гьабун буго, клубалъул хӀалтӀухъазе кьун буго 162 азар гъурущ, аппараталъе кьун буго 932 640 гъурущ. Гьездасан фондазде рехун буго налог 281 653 азар гъурущ гӀарац. Культуралъул фондазде рехун буго 49 азар гъурущ гӀарац. Токалъухъ кьун буго администрациялде жаниб бухӀараб 20 азар гъурущ гӀарац. Культуралъул гъуба бухӀараб 5 азар гъурущ гӀарац. Росун руго канализационный турбаял, кӀиябго авалдехун канализация гьечӀелъул, канализация гьаризе администрациялъ босун буго исана 150 турбаял руго, гьеб канализация нилъецаго бухъун, нилъецаго гьун гуронан, тӀокӀ гьелъие финансал щвезе бакӀ гьечӀо. По 150 метров жиб-жиб авалде росу къватӀи тезун бачинев жуго гьеб отвод. ТӀокӀ гьабсалтӀан нилъер рес гьечӀо, гьеб бугеб ресалда рекъон, канализация къватӀи росулъун, росулъ жаниса къватӀи рачинчӀого рес гьечӀо гьелъ, гьел турбаялги росун руго. Жакъа къоялъ жани 2020 соналъул бугеб бюджетги бицинеха. 2 миллионги 20 азар гъурущ буго. Миллионги 860 дотация буго, земельный налог буго, гъоркьиса букӀаралдаса дагьун буго, 27 азар гъурущ буго земельный налог. Имущественный налог буго 24 600 гъурущ. Налог на доход физических лиц буго, гьеб 13300 гъурущ гьебги буго. Росулъ сентябралда рищи букӀине буго, глава администрации вищулеб, гьеб рищиялъе чӀечараб буго 158 азар гъурущ гӀарац. БетӀерас бицана нилъер гьаниб гьабулеб хӀалтӀазулги, бюджеталъулги, цо-цо рес гьечӀолъиялъулги. Нилъеца киниги лъин хисизеги, доб турба хисизеги, рахъ-бохъизеги, гъодинан тӀалабги гьавулелъул гӀадамаца дурала пенсионеразухъ бакӀарулеб доб гӀарацги буго. Ну, балагьараб мехалъ гӀемер гӀарацги расход гьавун гьечӀоха бюджеталдаса. Гъоб гӀацӀуц бегьуларда нилъеца даниг доб бухъизе гӀарац экономить гьайизе. Цо рациональный хӀал хӀалтӀизавуни мадар букӀинарда гъолъулали. Нужер пикру щиб букӀунел, бицун, МухӀаммад, ва гӀарацал бегьулищ дина кьезе? Бегьула, нилъер налогго нилъеца росдал хъаха, жакъа къоялъ жаниб бакӀарун буго кинаниги 22 азар гъурущ гӀарац. Дица бицана гьал 42-ги, 43-азарги гъурущ жакъа земельныйги имущественный налог вугехалас, 22 000 гъурущ жуха росулъ бакӀаризе ккана. Дицаго гъолги покрывать гьуна, киса нух балагьунги, цинги налогалъухъ гӀарац кьезе дагьа бокьулечӀо халкъалъ. Гъоб, гъолдалъунлъидал гьаниб нилъер бюджетги гӀуцӀуле, цинги бюджет гӀуцӀизе кканани, налог кьинараб мехалъ кинав чияс гьечӀо, гьечӀоинги абун. Обещать гьабуна тӀоцеве дун гьанив вачӀараб мехалъ жур школалда ремонт гьабизе. Гьаб школалда ремонт гьабизе обещать гьабуна, щай-щайгурелъул гьал специалисталги дица чӀалгӀади гуро жакъа гьанир рачун ругел, гьазда бихьизе бугин щиб бугеб положение гьаб. Гьаб школалъул состояние бихьизе бугин, гьазда лъазе бугин киназдаго, ва районалда цохӀо дица бицинчӀун киназдаго лъазе ккола нилъер территориялда бугеб ситуация. Плачевная ситуация буго нилъер ГӀургачӀиб росулъ. Лъималазе жанир рукӀине бегьулареб, жанир рукӀине хӀинкъараб хӀалда буго школа. Цевесил гьанив вачӀараб мехалъ къотӀи ккана нижер, щиб багьана батунги школа базе кумек гьабизе, базе рес балагьизе. Исана гьелъие лъун буго 2 миллионалде гӀарацги кьун гьабун проектно-сметный документация гьабизе кӀванани исана, тӀадегӀанлъугьалде байбихьун или через год бугониги, по крайней мере, цӀияб школалъе гӀамал гьабизе. Щай-щайгурелъул, гъоб ситуациялда релълъун нилъеца исана 2 хвезабун, тӀадегӀан 3 хвезабун, жиб исана 2-3 миллион хвезабун, гъолъул школа лъугьунаро багал жаниб. Гъоб бугеб возможносталда рекъон, гьеб ситуациялда договориться гьаруна ниж, гъоркьанта лъанир рачӀараб мехалъ. Изан чагӀиги рукӀана гъора участие гьабул, ну, райчӀев чиясда лъаларев чи ватани бицунеб буго. Цоги дун нужер лъел бетӀералдаги щун вукӀана, лъел бетӀералдаса гъоркье росулъ щвезан пешкомги вачӀана дун, тӀаса бугеб бетӀералда, гъоркьа бугеб дида бихьичӀо бетӀерабицани. Гьенив щвезе щвезе дида гьениса лъен щиб бачӀунеб лъаларо. Ну, нижеца нужее обещать гьабун 1800 метров 63-й трубалъул, ну, бачун кьезе дихъа бажарулароха. Бачунеб труба кьезе дихъа исана бажаруларо, нужеца нужерго кӀвараб кумекалалъун гьеб лъин, гьеб трубаги жанибе ккезабун, гьеб лъел бетӀер къачӀанани, 63-й труба дица полностью нужее бетӀералдаса росулъе иццухъе щвезан кьолеб бачине. Доб МухӀаммадица абураб жо битӀараб жо бугоха, живи чиясе бигьаго букӀуна бицине, нух щай къачӀалеб гьечӀеб, лъин щай бахъулеб гьечӀеб, ток щай бачӀунеб гьечӀеб, кинаб жо бицине, кинаб жоялда гӀайиб чӀвазе киназего бигьа букӀуна. Гьелъухъ налогалищ кьолел ругел. Цинги гъоб гӀарац кибе унеб бугеб, нилъеца налогалъ кьураб гӀарац кибе унеб лъазе кколелъул нилъеда бищун цебе. Жив-жив чиясда лъазе ккола, местный налогал нужеца кьураб цо гъурущ хъудичӀун бачӀун нужер росдада хӀалтӀизабизе. ТӀаде бачӀун гӀарац буго, дополнительно нужер росдае цо гъурущ хъудичӀогон нужеца кьураб налог. Нужеца налоги кьечӀогон, къвараличӀищинал схемабиги гьарун, гӀарац кьезе ккола нужер главас. Гъодинал проблемаби гьаричӀун кьезе ккола жив-жив чияс 1000 гъурущ кьунани, 140 хозяйство буго, нужеца гурищ абураб, 140 хозяйство. Общий 100 тысяч буго нужда общий кӀиябго налог. Жакъа къвалдан 93 хозяйство. 100 тысяч рублей, жив-жив чияс лъикӀарал кьола по 1000 рублей. ЛъикӀарал кьураб гӀарацги налогалги цого гӀарац ккола. Гъобги уна гъобго бюджеталде, лъикӀариги уна гъобго росдада хвезабизе. Кибениги добе гьанив уни гӀарац бугонаро. Гьединлъидал гьел сибикъинал вопросал, гьитӀинаб жамагӀат бугал диц мисалалъе бачунеб буго, кицги буго гьалаб мажгит бараб жамагӀаталъ, жамагӀаталъ бараб мажгит. Гъодинаб гъункараб жамагӀат бугала, цоги-цогидал хӀалтӀи берзе нижеги бокьула, нижее бокьунгутӀи бугонаро хӀалтӀи гьабизе. Нуж рикӀкӀада рукӀуна, дун цоги росабалъ щвезе лъабго нуха, дун уже ГӀуркӀачӀул лъабго нуха вачӀана, батӀиял росабалъ щвелалда жеги. Гьединлъидал нижее бокьун бугони гьезан хӀалтӀи гьабизе. РакӀалдаги буго гьабизе нижехъа бажарараб жо. Нижеда кӀолареб жо гьабиланги гьабизе бегьуларо, нижехъа бажарулареб жо гьабилан нижеца тӀаде босе бегьуларо. Гьелъ нижеца рес бугун гуро, рес гьечӀониги, гьаб бугеб положение бихьун, гьаб состояние бихьун гьабулев нижеца трубабазеги гьеб цо жоялъе кумек росдае. Гъоркьинаб лъин щиб бачинали, гъоркьинаб лъихъги балайла, гьениб басриял трубабищ ругели щиб гьениб бугели, гьеб щибизе бачӀунеб лъихъги балайла. Школа базила нилъ лъугьани жакъа жаниб. Школалъ магӀна ккола, гъоб букӀине ккола учебный корпусги, гъоб букӀине ккола пищеблокги, гъоб букӀине ккола актовый залги, гъоб букӀине ккола спортивный залги, гъоб кинаб жо букӀине ккола гъолда гьоркьоб. Гъолъ абулеб буго дица, гъоб гьедан бигьаяб жо букӀунаро, гъоб кинал жал разе. Гъозги городалда ругел чагӀацаги гъола чан лъималила гъора цӀалулев вугилан. Гъоркьисал 43 лъимал рукӀуна школалда, исана 38 хутӀун вуго. ТӀадегӀан 35 хутӀун, 3 соналъ гӀадада бан школаги, 20 лъималазул школаги бан хутӀизехъин вугьани. Гъодинги данде кколаро, гъоб кинаб жоги хӀисабалде босун, гъодин гьабулеб жо бугонаро. Вопросал. Спортзалги, ну, площадка баниги, щиб батаниги балайлаха, комплекталда гьоркьоб, школалда гьоркьоб щиб лъугьунани. Проекталда щиб бачӀунани лъаларелъул нилъ гьабсагӀат. Просто лишь бы бан площадкаго метрисез биххизин баз беларо нилъ. А так возможностал, вариантал, ракь гӀолеб гьечӀунани, единственный жо буго, гъоба ракь гӀолеб гьечӀунани, бокьараб бакӀис насиб гьабун, ракь гӀезабизе ккола школалъ. Особенно гъол параметрал руго, цо цӀалдохъанас бихьизабураб кесек ракьул бугине ккола. 30 сотых, 30 квадратов батаниги, 50 квадратов батаниги, тем более садик, школа абизе ккани, гьениб вообще бугине ккола кӀудияб площадь. Гьелдеги хӀадурун ругине ккола, нужда кколеб батани гъоб, щейин гъоб гьабулел чӀали, гъодинал вопросал рачӀарал мехалъ, нуж уже хӀадурун ругине гъоб вопросалда. Нужда лъан бугине, что такие вопросы могут быть. Ва гӀорот гӀаднан кӀиго сон балеб буго, 100 лъимада садик базе ракь щоларо. Гьединал суалал нилъер ккечӀого рукӀине заранее хӀадурун букӀине ккола кинабго жо. Гьав МухӀаммад хӀалтӀулев чи вуго, нужер глава. ХӀалтӀизеги хӀалтӀула гьав, гьав бищун къваригӀел гьечӀеб мехалъ вачӀун дида хадув, аб къваригӀун буго, доб къваригӀун буго, гъоб къваригӀун буго, бищун санагӀалъ гьечӀеб мехалъ вачӀун гьав, гьасие батӀалъи букӀунаро кида вачӀаниги. Жиндие къарар гьабичӀо нахъе унаро гьав доваса. Гьаб росдал ургъел гьабичӀогон тӀасаги вичӀуларо гьав. Гьединлъидал дида ккола гьас батӀаго хӀалтӀи гьабичӀон тун батиларо жамагӀаталъ къваригӀараб. Конечно, росдада жаниб гӀемерал проблема ругони, нужеца къватӀиб бицун батаниги бачӀониги, гӀухьбузул букӀуна проблема, боцӀул букӀуна проблема, чуязул букӀуна проблема, хур-хералъул букӀуна проблема, гьединал проблема гьечӀонги рукӀунаро росулъ. Вехьасул суал буго, киса-кибего буго, не то что нилъер районалда, нужер росулъ, не то что районалда, киса-кибего буго, республикалда бугеб проблема буго, вехьасул проблема. Вехьасул проблема сунда сабаблъун бачӀунеб, щиб сабаблъун бачӀунеб вехьасул? Вехьасе кьезе ккола гӀарац. ГӀарац гьечӀунани боцӀуде чӀунар, бо вехьлъун она чи, об арендалъ босараб или чиясул гӀияде она вехь, по-моему, ункъо бетӀер боцӀи-моцӀи кьолеб бугони хьихьулеб буго 1000 гӀиялъа жо. Нилъецаги хӀисабизе кколаха, нилъер боцӀудеги, нилъер гӀиядеги вехь витӀизе ккани, нилъеца гъосе щиб кьезе ккола нилъеда? БоцӀул вопрос бищун захӀматаб вопрос нилъер гьаниб, боцӀуд вехь тезе. Цо кӀияли охран тезе. Охран тола, дица гуро охран толеб, жамагӀаталъ тола охран. Дица валагьула гъов, гьанже жамагӀаталъ оццес моцӀрол мухь бакӀарулагун тӀоризула гъов, гӀарацги кьечӀого. Гьанже моцӀрол ибатулъ вахъун нахъеги дица цоги вохь валагьин ясалла. Гъов гьаниса дувас вичун осулиниги, цӀулал лъутӀиниги гьавул чи вукӀуналъул гъов. Тарав вехьги тӀуризунани, тар охранги тӀуризунани, гьанже проблема цо нужегуни, дунгилъидал гъобги хурги гьекьа жоги чи вуге, вехалъ нилъе бокьарахъ вахъун цоги охран щоларо, гъосда тӀад вахъун гьайизо кьоларо, цинги гӀемер рукӀун гъолъул. КӀиго моцӀги бащдалъул гӀарац нахъе ан босун, гьеб мехалъ дос уже магӀардаса хер лъугӀарого, белъи гъоб хъаралъ жиго тана. Гьанже боцӀи гьаниб баккарид лъугьанаха, гьеб мехалъ досие захӀмалъилашха. Вопрос нилъеца нилъеда гьоркьоб бицина, алкъун хадуб. Планазул бицинчӀо хутӀан дихъа, генплан гьечӀого нилъеда жакъа ракьал кьезе кӀоларо, генплан гьавун лъугӀулев вуго нилъер. Гьанже генплан гьавун лъугӀарагун, гьеб генпланазе лъун бугӀан нилъеца 450 000 гъурущ гӀарац. Гьеб цо къвалъги гьавули, хехго лъугӀулеги хӀалтӀи гуро гьеб. Цо нилъер гуронаниги, тӀубар районалдаги проблемаги буго. Ле, МухӀаммад, вугьине кебезе, МухӀаммад, иси суал кьес бицина, щай гьагъаб халат гьахъун йиги, щиб жаллъун. Дун хадурлъун цо дица гьул жо гуро, дицаги гьул юго гӀура участие гьоркьо гьаризеги, нуеца гъоркьги правила землепользования нан букӀуна, гьагъаб гьабизе кутакалда гӀемера заман бана гъоркьги. Нужее генплан гьабичӀогун, нуж ракьал пользоваться гьаризеги гъоб закони руслалде бачине захӀматаб жо бугоан. Генплан букӀине ккола жиб-жиб поселениялъул. Гьединлъидал эб гьанжелъагӀан гьечӀолъиялда бан, кьолел ракьалги, арендаби, щиб кьолеб бугониги, это незаконно. Черте населенного пунктаха. Гьеб мехалъ ас нужер бугеб проблемабиги бихьун, нилъер районалъул глава НурмухӀаммад Махсудгаджиевичас заложить гьабуна нужее гӀарац генпланал гьаризе. Кьуна генпланал, гьарун лъугӀана генпланал, ахирисеб акт приёмкиги буго уже бачӀун добе, ал россе ранчӀун нужер советалъул чагӀи. Гьеб мехалъ нужер гьаниб публичный слушаниял рукӀине кколаан уже месяц, полтора месяца назад. РукӀарищ нужер публичный слушание, МухӀаммад? Ну, къватӀи чӀван букӀана, а так Лъи щув вачӀараб предложениеги босун. Щуниги чи вачӀараве. Гьелеха активность гьечӀо хъале нужерги. Гъо публичность гьаб ракь гьадин хӀалтӀизе гьадин буго, нужер бегавгун цадахъ хӀалтӀизе хӀалтӀун гьабулеб жо бугони генплан. Генплан нижеда районалда балебщинаб суал кебедувас подтвердитьги гьабула, кинацаго жоги гьабула, гьеб кинабго жо вопросал лъугӀун руго, нужер местный жителалдаги нужер советалдаги барабу, гьеб гьаниса публичный слушаниялги лъугӀун, нужер собраниялъ утвердитьги гьабун генплан бачӀаро, дальнейшиялъе гьаризе кколеб процедураби рукӀуна, гьеб гьабун лъугӀараб мехалъ гурони ракьалда квер хъвазе лъилниги изну букӀунро черте населенного пункта. Гьедин мугьелъул суал. ТӀокӀаб батӀайса букӀинеги букӀунро. ГьабсагӀат гьабал тӀун 1500 гӀи вугил анило. ГьабсагӀат газель хозяйство расулил рукӀин гьаз гьаб жо использует хӀукумат кьол гӀарацу гьабсагӀат гӀияди. Цо хозяйство тӀагьаб 2500 голов, минимум 200 тысяч гӀарац щола нужее выкосить тӀезеги цо гьеб жо исан гьая нужее цо. И кӀиели, гьанже жан рачӀунех нижер цӀакъ бокьана, памятка цесан рачӀана, кебедул МухӀаммад-хӀажин рачӀун нижер предложение ккана, ва бацӀцӀадун цӀвакизе уматана бакӀги, эхла, гъоз он жодой цо огородить гьез кумек гьалащил букӀунарищило. БоцӀу жо цо лечӀил гъобило. Нижеца просто гъорло кебедул ун аскромный гъобжоги гьон, проектги гьон, нижеца тӀел гьалти гӀарац гъобжо гьазе. Красный партизан колхоз бугун дан бал гъоцӀаза гъоркьуйхъу, инхала хӀалтӀи жодо цо гьол батани гьаб огородить гьезе, огородный сетка гур, аккуратный къаш огородить гьезе гӀарац кичал нижеца, пожалуйста. Агъади бацӀцӀад гьаб. Гьаб клубалъе биччан капитальный ремонталъе, я, дица кумек кьун, гьаб жо гьес щварижун, ремонт гьечӀо батун. О, клуб балансалда лъилбе. БичӀана клубалъе, клубалъул ситуация буго. Диде бугеб гугьалчу. Республикалда 28 клубалда амуго ремонт, ахиризе лъабго соналъ жаниб. Гьезда гьесда Хунзахъ районалда амуго лъабго клубалда. Ну, республикалда 30 гурони гьаб жо бакӀалда лъабго клубги абун жеги тӀадеги кьун, нилъее гьаб кьолароха республика. Более того, нилъее бичӀчӀизе ккола, кинав час лъазе ккола, не потому что росу рикӀкӀада букӀун цингазе, гьитӀина жамагӀат бугеб бакӀалда иш гъоб гьабилецин, кӀудияв жамагӀат бугеб бакӀалда иш гъоб жал гьарулецин. Гъолдасан байбихьун дагьаб первоочередной задача гъолъ гьабулев дица клубги кинав жоги буго, второстепенный жо. Нилъее бищун къваригӀунеб жо в первую очередь школа. Школаги садикги бугунани, гӀемерал вопросал решать гьарула росулъ. Ну, дальше рес бугони мун, конечно, клубги абизе ккола. Тудалда абизе ккола, клубги къваригӀуна букӀине ккола, но гӀемер гьабизе жо бугоха, администрациялъул зданиеги гьадин тун, клубалъул здание къачӀан жо лъига бугони. Цинги кин абизе кколали, гьел вопросал росул жаниразе ккола. Цо кӀиябли нужер клуб балансалда буго, скорее всего, сел администрация. Вообще-го, дида ккола сел администрациялда батуларо, гьеб батула жи колхозалда. Жур клуб. Колхозалда лъабур хӀалтӀа тӀокӀа цониги администрациялда хадур гьечӀо, я районалда. Колхозалда, значит, колхозалда гьавги батула, гьелъул бетӀергьанги гьечӀоги батула. ГӀемер чи кӀалъан вачӀун цӀехез рачӀун руго, 50 000 гъурущ кьолеб бугила, гӀадамазул унха гъоб кьолеб категорияс гӀадамал ккола, 1932 года рождения, гӀодегӀан вуго, эхедегӀан гуро, гӀодегӀан. Гъоб список 32-го кӀудиялха, кӀудиялха гӀадамал. 31-й, 30-й или ниже, короче. Гьанже вопрос вуго гьадин, буго кинав чи кӀалъан вачӀун, дис гъоб нижехъ рукӀан процесс положение бачӀун букӀан дихъ гъоб, хаду гъоб нижеда гъолъул функциял гьаз кӀуваралъидал гъоб битӀун буго, собесалги буго гъолъул списокал. И инвалидал гьагъаз гьоркьор руго инвалидал, гьагъал ккола пенсионный фондалъ гьоркьой. Нужеего интерес буго чи ватанани, ин бегьулу проверить гьазе, нуж гьагъулъ ругищ гьечӀищ рехалазе. Труженики тыла илан цӀакъ буго гьал чагӀазе, гьедин кьезе буго. Вдова илан чагӀазе, вдова армиялда хутӀа русал, дугьаго армиялда хутӀа чагӀазе гъоркьун вдова илан чагӀи. Гьагъазе кьолеб буго 75 тысяч рублей. Гьанже рос ратанани, ход МухӀаммад гьари вуго, гьедин чагӀаз алагъазги гьун. Гьелъул вопрос. КӀиялъ вопрос вуго, МухӀаммад, просьба, гьав памятник, гьаб 9 мая, 75 лет Великой Отечественной войны, кинаб памятник хӀадурлъи гьаб цо цӀарал хъвара жо, аккуратно алъ, бихьул хӀал, фамилия, имя, отчество, гӀадамазул чӀегӀералъ бокьан багӀаралъ хъвазе хъвай, досона гъутӀиги чӀун гьаб жо досо гӀадамалъ бачин гьелъ, гьеб дедушказулги, гьеб прадедушказулги, гьелъ буги памятник гьаб жо, гьелъ цо гьеб бакъи гьази бокьилан.